nunjukin squishy aku, alias aku mau buat squishy collection. Jadi sebelum mulai videonya kalian jangan lupa untuk di like, comment, share, dan subscribe. Tapi maaf kalau kedengaran suara hujan karena lagi hujan. Oke, jadi yang pertama aku punya squishy Nimbo. Ini yang Nimbo. Ini ada warna pink, kuning, sama warna hijau sedikit. Sini kita lihat tuh di sini hijau ya. Next, untuk next aku punya lembut. Next, untuk selanjutnya aku punya owl. Dia memang nggak terlalu sulit sama aku. Ini bawahnya, ini belakangnya. Next aku punya kantor. Itu sih yang aku suka banget. Untuk next aku punya next ini jagung. Next guys, so ini belakangnya. Next, ini udah belum ya guys? Komen di bawah dong. Karena kita bikin dulu. Karena belum. Aku lupa. Di belakangnya. Sama aja sih. Nah ini bawahnya. Next itu ini. Ini angel. Angel apa sih? Lele ya? Tak tahu apa. Pokoknya antara angel sama lele yang mana? Dan next itu ini emoji squishy, ini yang pink, ini enggak slow. Next dan yang terakhir ini sih udah banyak bisa ya, cuma aku masih suka. Oke guys, itulah semua squishy aku dan aku bakal tunjukin dulu ya. Oke, berhenti. Jadi ini udah squishy yang aku tunjukin tadi. Banyak ya. Ini ada 10 semuanya. Oke. Jadi itu dia semua squishy yang aku tunjukin tadi. Maaf agak berantakan rumah. Jadi aku nonton itu. Tuh. Ya maaf kalau kedengaran suara gudeg. Oke, jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Bye bye. See you in the next video.